Muy buenas eléctricas, mañana soy H de Cubos al Cubo y hoy os traigo una nueva sorpresa, un nuevo vídeo de Ludilo Juegos. Hemos colaborado con ellos en varias ocasiones, ya lo sabéis, estamos súper encantadas y hoy os presentamos este puzzle de aquí. Ya lo habéis visto en la miniatura, se parece muchísimo a un cubo de Rubik, aunque en realidad no es un cubo, sino un cubo puzzle. Así que sin más dilación, vamos a abrirlo y vamos a ver de qué se trata, porque me muero de ganas de jugarlo. Así que comenzamos. Ya sabéis que Ludilo Juegos es el distribuidor oficial de Smart Games en España, así que os dejaré el link de su página web en la descripción para que podáis ir a echar un vistazo a este tipo de juegos, que hay más variedades. Hoy solo os voy a mostrar uno, quizás más adelante, si os portáis bien, os traeré alguno más, pero bueno, aquí ¿qué tenemos? Vamos a sacar esta caja de aquí. Lo primero son las instrucciones, muy importante para aprender a jugar, sobre todo si es en compañía. Y aquí tenemos un catálogo sin fin de todos los juegos de Smart Games, así que algunos de ellos los tendréis disponibles en la página que os he dicho en la descripción. Esto lo vamos a apartar y aquí tenemos lo más importante, el santo grial de este juego, que son los retos, dividido pues en los distintos niveles, en principiante, en jugador, en experto, en mago, y por aquí las soluciones que no debemos ver, queridas y queridos. Aquí muy importante las reglas de juego, que bueno, no nos interesa mucho porque ahora mismo os las explicaré. Y por aquí tenemos pues la cara de frente, o sea, cómo debería estar el cubo de frente, y la parte trasera. Esto es una pista esencial para poder resolver este puzzle, así que sin más dilatación ni dilataciones vamos a comenzar. Vamos a ver cómo sacamos esto de aquí. Ale hop, wow, fijaos en esto, el packaging es precioso, el packaging es perfecto. Si lo miramos de lejos, Dios, podríamos decir hasta que es un cubo de Rubik. Eso sí, un poquito más pesado, pero en definitiva un cubo de Rubik. Sé que por aquí tiene un mecanismo para poder abrirlo como una especie de bisagra. Así lo he conseguido, estupendo. Y además este tablero guarda una sorpresa, y es que al abrirlo de esta manera y al sacar las piezas, podemos colocarlas en esta posición que vamos a usar para construir nuestro puzzle. O sea, me parece una idea increíble, bellísima, que deseo que os guste tanto como a mí, porque vamos a comenzar, vamos a tratar de hacer unos cuantos retos y espero que me ayudéis desde la distancia a conseguir resolverlo. Madre mía, vamos a empezar como siempre deshaciendo. Tenemos 7 piezas, aquí las estáis viendo, y son las que nos van a ayudar a construir el puzzle en forma de cubo. Son unas piezas muy bonitas, fijaos, muy bonitas, tridimensionales. Aquí tenemos un 2x2x1 de la marca Z-Cube. Vamos a girarlo. Uy. podría ser. Os fijáis, son unas piezas muy bonitas, muy realistas, y que tienen pues una textura también muy agradable. Así que vamos a comenzar con el primero de los retos. Vamos a buscar por aquí a ver cuál es el que nos llama la atención. Por ejemplo, del Started. Bueno, también cabe explicar que en estas partes, cuando vamos subiendo de nivel, estas partes que están coloreadas de color blanco, significa que ahí va cualquier otro tipo de pieza que todavía no sabemos el color. Digamos que no nos dan las pistas en las instrucciones del color que va ahí, pero todos los blancos podrían ser cualquier color, por lo tanto eso lo complica infinitamente más. Si os fijáis, en el modo principiantes no hay ninguna pieza de color blanco, por lo tanto es mucho más sencillo. Vamos a comenzar por ejemplo con el 15, me llama especialmente la atención por esta pieza de aquí, y vamos a tratar de conseguirlo. O sea, imaginaos que no lo resuelvo, ya sería pues bastante patético. Vamos a intentarlo. A ver, vamos a ver qué colores tenemos aquí. Tenemos un morado, doble morado por aquí, 3 naranjas, 1 verde, 1 amarillo y 2 azules. O sea que con esta consigna, memorizarla, no hace falta, la pondré por aquí arriba. Lo primero de todo, vamos a buscar el morado, porque yo creo que es bastante sencillo. El morado lo tenemos
Solo hay dos opciones. La podemos tener pues mirando hacia arriba o la podemos tener mirando hacia abajo, pero en realidad solo existe esa posibilidad. Giremos por donde giremos, siempre estaremos o esta pieza en la parte de abajo o esta pieza en la parte de arriba. Vale, se entiende. Vamos a probarla así por la parte de arriba. Luego que tenemos doble rojo, solo puede ser esta. Así que vamos a dejarla aquí detrás. Esta pieza va aquí y el naranja tendría que venir aquí arriba. Por eso me hace sospechar de que esta pieza es así, hacia abajo, y que esto va bien colocado en la parte superior. Bueno, vamos a seguir. Vamos a colocar, por ejemplo, el amarillo, que es recto. Este de aquí que estáis viendo es recto. Vamos a colocarlo por aquí, porque estamos seguras de que va por aquí arriba. Uy, que se nos cae. No. Y luego tenemos el naranja y el verde que se ven. Pero por la parte de atrás tenemos tres piezas, que es este, claramente. Se ve por la parte de atrás entera. Así que nos vamos a ir a la parte de atrás y vamos a colocarla como corresponde. Creo que va justamente así. Y ahora el verde se nos ve tan solo una pieza por aquí. Esto se está complicando, hay algo que no estoy entendiendo, hay una pieza que está mal, seguramente sea esta última que hemos colocado. A ver, vamos a quitar estas piezas y vamos a ver si todo está correcto. Sí, estos dos de aquí, estos dos de aquí, estos dos de aquí, el naranjita que tiene que ir aquí así, a ver si nos ayuda, estupendo. Y nos queda por este lado el doble azul, que solo hay una manera de colocarlo, de insertarlo, que sería claramente es así. Ahora si nos queda el verde así, este encaja perfectamente en la parte de atrás. Y por último, pero no por ello menos importante, fijaos esta pieza de aquí. Lo hemos logrado, lo hemos conseguido el primer nivel. Si os fijáis, por la cara delantera tenemos todo esto correctamente y por la parte trasera pues tenemos estas piezas también así. Madre mía, me ha hecho un poco sudar, la verdad, pero no es tan difícil, no es tan complicado como me lo esperaba. Seguramente con amigos es mucho más fácil y llegáis a resolverlo, pues varias cabezas pensantes al mismo tiempo seguro que hacen mucha más magia, así que no dudéis en compartirlo con vuestros amigos. Aunque no es un cubo de Rubik, se parece, o sea, es increíble. Y ya que tenemos esta parte hecha de aquí, pues mira, lo vamos a guardar, a ver si lo consigo. Lo vamos a meter en esta zona de aquí y vamos a cerrarlo. Nos lo podemos llevar de viaje. Os lo aconsejo muy mucho, me lo he pasado muy bien. Me ha costado también lo suyo llegar a conseguirlo. Como solo tiene una solución posible, digamos que tarde o temprano, hay que consolarse así, lo logramos. Así que ya lo sabéis, si os ha gustado este vídeo, por favor dejadle un buen like y dejadme también en los comentarios qué os ha parecido, si os gustaría, si os pensáis comprarlo por las navidades. Y nos vemos en el próximo vídeo. Disfrutad del Cube Puzzler Go, porque se puede llevar, chicas. Que la vida no os coma y el que calla otorga. ¡Hasta pronto!